بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب صدقة العلانية، وقوله عز وجل: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، إلى قوله: ولا هم يحزنون. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم وأبارك على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، en ɗon har baabuwol zakka. En anndi zakka bo to juulde wari, zakka tokkoto. Kadi, woodi ko wiyetee zakka, woodi ko wiyetee hannde dokkal, woodi ko wiyetee sadaka. To en njoofi sadaka, foti nannga zakka. Zakka ɗum no ɗum hokkirte? Sirri na walla ko wangi, walla ɗiɗi fuu? Idan Imamul Bukhari wi: "Babu sadaqatil alaniya." Dagaago hokkugo zakka ko wangan, ko wangan bo. Ngam to wangi, foti mbi'en hannde riya naatan haa kuugal man. Laakin to ɗum goɗɗo jaakteteeɗo, o itti zakka, woɗɓe bo kaajan mo dokka zakka man, nden kam o wanginan ittugo zakka man. Ngam en mbi'no naane bo ko nder ɓernde ɗum taskitite, naa ko huwete yaasi. Kadi o wi dagaago hokkugo zakka ko wangi, aw dokkal ko wangi. Allah ceniiɗo wi: "Alladhina", ɓen ɓe kanyum, "yunfiquna", nyamnanɓe, "amwalahum", jawle maɓɓe. Nyamnugo jawdi ɗo foti ɗum latto ɗum zakka waajibiya, foti ɗum latto bo ɗum dokkal non. "Billayli wan nahari", jemma e nyaliwma, yaani ko wangi e ko wirni. O wi "sirran wa alaniyatan", sirri e ko wangi bo, sirri e ko wangi, haa o timmitini aaya man, kamɓe ɓe cenotaaki nyande darngal. Na'am, idan, zakka dagoto ɓii Aadamaajo wangina ɗum. Sadaka bo, ko ɓurata kam ɓii Aadamaajo suuɗa ɗum. Suuɗa ɗum, kuugal boongal, ko ɓurata kam suuɗgo ngal. Laakin zakka ngam ɗum huunde yaktaago, e to ɗum yaktaama bo, yimɓe jur ngaɗan non man ɗo. Yimɓe jur ngaɗan ɗum. Diga garranɗo ɗum be naa ɓernde laamnde ni, haa tawe gaɗanɗo ɗum be ɓernde laamnde. Na'am. Na'am. نعم. باب صدقة السر. وقال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. وقوله: إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. الآية. Na'am. Tokkitini baabuwol ɗiɗaɓol, sadaka sirri. Asee, woodi ko sadaka mbanguka, woodi mbirniika. Idan mbirniika ɓuran hannde mbanginaaka. Sey to woodi sababuuji waɗi. Waddi hadiisewol Abi Hurayra, o tammi waddugo ngol. O wi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi yimɓe njeeɗiɗo, yimɓe njeeɗiɗo, Allah ceniiɗo hokkan ɓe ɗowdi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi Allah ceniiɗo. Nder duniya ɗo kam, en ɗon ngi'a moye fuu waɗa bukkaaru mum, kanjum woni ɗowdi muuɗum. Maranɗo suudu, ko anɗo haya, gaɗanɗo étage ila akhirihi, naa ɗum ɗowdi ɗaɓɓititten. Nyande darngal kam, ɓii Aadamaajo walaa ɗowdi, sey ɗowdi Allah ceniiɗo. E koo moye bo deydey ɗowdi sadaka muuɗum. Bana wari hadiisol gonngol feere: "Kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi." Koo moye nyande darngal kam ɗowdi sadaka muuɗum. Ɗowdi sadaka muuɗum, kadi kanjum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi yimɓe njeeɗiɗo. Bana hadiisol man tammi wargo, Allah ceniiɗo hokkan ɓe ɗowdi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi Allah ceniiɗo. Nder maɓɓe gorko tasaddaqa bi sadaqatin. O hokki sadaka, yaani ɗo, moodiɓɓe mbi naa ɗum hannde zakka. Ɗum sadaka non, fa akhfaha, o suuɗi sadaka ka. Hatta la ta'lamu shimaluhu ma sana'at yaminuhu. Junngo maako nano anndaa ko nyaamo hokki. Ma'ana, o sorki junngo her jiiba non o hokki. O yeccitaaki na, en janngino ko saali, ɓii Aadamaajo to hokkan sadaka, o latto o jamo, o latto o yiɗi jawdi man. Na, o latto o jamo, o yiɗi jawdi man. Idan ɗo bo o wurtini banniiɗo. Kadi Allah ceniiɗo wi, in tukhfuha, in tubdu sadaqati fa ni'imma hiya. To on mbangini sadakaaji, ma dalla kanji ɗi, fa ni'imma hiya. Wa in tukhfuha, to on cuuɗi ɗum, wa tu'tuha al fuqara, on ndokki ɗum hannde talaka'en, fa huwa khairun lakum, ɗum ɓuranan on. Asee, en ɗon mari hannde kuuje ɗiɗi, woodi ko wiyetee sadaka, woodi ko wiyetee zakka. Zakka kam to ɓii Aadamaajo jakteteeɗo, ko ɓurata o wangina hokkugo zakka man ɗo, ngam woɗɓe bo njakto mo. Sadaka, kanyum kam wona sirri. To o wangini, walaa ko watta, to o wangini, walaa ko watta, to anniya laaɓka kam. Laakin hokkugo sirri ɗo, kanjum ɓurata. Na'am. باب إذا تصدق على غني وهو لا يعلم. نعم. قال حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل: لأتصدقن بصدقة، فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على سارق. فقال: اللهم لك الحمد، لأتصدقن بصدقة. فخرج بصدقته فوضعها في يد زانية، فأصبحوا يتحدثون: تصدق الليلة على زانية. فقال: اللهم لك الحمد على زانية، لأتصدقن بصدقة. فخرج بصدقته فوضعها في يد غني، فأصبحوا يتحدثون: تصدق على غني. فقال: اللهم لك الحمد على سارق وعلى زانية وعلى غني. فأتي فقيل له: أما صدقتك على سارق فلعله أن يستعف عن سرقته، وأما الزانية فلعلها أن تستعف عن زناها، وأما الغني فلعله يعتبر فينفق مما آتاه الله. Na'am. O wi: باب إذا تصدق على غني وهو لا يعلم. O wari hokki goɗɗo jeynitiiɗo, hokki ɗum jeynitiiɗo, o hokki ɗum hannde sadaka. O anndaa. Noy hannde o heɓan mbarjaari na walla o heɓataa? O waaraay ɗum hannde, bana nanaten hannde sahaare goɗɗo marɗo baakin milliard, ɓe ndokka mo ceede ngam haa Alaji wayne wi'a a ɓuraay jaɓgo sadaka har an meere, a ɓuraay jaɓgo zakka an meere. Naa irin ɓe mbolwana, o anndaa. O anndaa, o tammono ɗum goɗɗo laafuɗo. E woɓɓe feere woodi mawni, o woodi yankinaare jamum. O be huunde, amma a faamataa o be huunde. E numa waato no o woni feere, no numata bo no o woni feere. Izan to o hokki mo, ɗum jaɓete na ɗum jaɓataake? Piɗɗen ma noppi boɗɗum haa nanen hadiisol ngol. Waddi hadiisol Abi Hurayra, wi: قال رجل, gorko goɗɗo wi, Ibnu Hajar wi hannde ɓe wi o heɓaay dow innde goɗɗo o, amma wari haa Musnadul Imam Ahmad, gorko o lattakeno diga zaman Bani Isra'ila en. Gorko o wi: لأتصدقن بصدقة, mi hokkan sadaka. فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق. Ni, hokkan sadaka, huni o wi hokkan sadaka. O wurtori bo jemma, ngam en anndi hokkugo sadaka jemma ɓurata. Jemma go o wurti, fotti be goɗɗo, sey ɗum gujjo. Hokki ɗum sadaka. فأصبحوا يتحدثون: تصدق على سارق. Weeti, yimɓe fuu ɗon mbolwa, hankina, no wayne kam na, gujjo hokki, gujjo hokki sadaka maako. قال, kanko woni o nani banni, o wi: اللهم لك الحمد. Allah, mi yetti ma, لأتصدقن بصدقة. Mi hokkan sadaka. Mi hokkan sadaka. فخرج بصدقته. O wurti be sadaka maako. فوضعها في يد زانية. Fotti be debbo goɗɗo. Tammi hannde ɗum debbo laafuɗo. Asee jaka ɗum debbo jeenoowo, ajabaajo, bordeljo. Hokki ɗum sadaka. لأتصدقن، فخرج. Nden hannde, فأصبحوا, ɓe mbeeti, يتحدثون, ɓe ɗon ngewta, تصدق الليلة على زانية. Hanki kan na bordel ɓe caahi ɗum ceede, ndokki ɗum sadaka. Na'am, na'am, na'am. Gorko go wi: اللهم لك الحمد على زانية. Mi yetti ma, hannde mi foondaama, aw mi foondaaka, mi hokki hannde jeenoowo. لأتصدقن بصدقة. Wallahi mi hokkan sadaka. فخرج بصدقته, o wurtori be hannde zakka maako ka, aw sadaka ka. فوضعها في يد غني. Hokki ka jeenitiiɗo. فأصبحوا يتحدثون: تصدق على غني. Yimɓe mbeeti ɗon mbolwa, hannde kam hanki bo, asee jeenitiiɗo ɓe ndokki, Alaji wayne ɓe ndokki, milliardairejo o ɓe ndokki. قال, oya go wi: اللهم لك الحمد. Allah, mi yetti ma, على سارق, hokkugo gujjo, وعلى زانية, jeenoowo, وعلى غني, dow jeenitiiɗo. فأتي. Gorko o warana, malaa'ika en ngaran, فقيل له: أما صدقتك على سارق, hokkugo maaɗa hannde gujjo ɗum, فلعله أن يستعف عن سرقته. Ɓadi mani o nangto o acca wujjugo ɗum. وأما الزانية, amma jeenoowo, فلعلها أن تستعف عن زناها. Ɓadi ma o nangto hannde o acca njeenu maako ngu. وأما الغني, amma jeenitiiɗo, فلعله, ɓadi ma kanko, أن يعتبر, no o taaskito, فينفق, o nyamna, مما آتاه الله, ko Allah Ceniiɗo hokki mo. Maana man, asee anniya maako nde laaɓka, Allah Ceniiɗo kam jaɓani mo, ko na ɗum yimɓe man bo, ko na ɗum yimɓe man bo. Ɗo na hannde susnugo yimɓe, hadiisol man susnaay yimɓe, goɗɗo yaha hannde hokka gujjo, walla hokka jeenoowo, walla hokka ɓeeɗo, la. Hollugo anniya laaɓka, anniya laaɓka, ko ka heɓaay babal man bo, mbarjaari kam goɗɗo man heɓan, mbarjaari kam goɗɗo man heɓan. Izan, hadiisol ngol ɗo, ngol woodi hannde ko taaskititte her maagol ko ɗuuɗi, asee jaka, en ɗon mbi'a ɗuuɗɗum, Woɗɓe ɗon ngaɗa kuuɗe, alhaali naa yiɗgo waɗgo kuugal ngal, duniya ɗonyi mo haa maagal. Kanjum waɗi, haa kiita, to goɗɗo waɗi huunde be anniya, no ɓe kiitoto mo feere, e to ɗum fe'ori mo bo no ɓe kiitorto mo feere. Kanjum waɗi ko haa mbarngo en ngoodi warngo amdu be warngo boofol. Warngo boofol. Yo ka to goɗɗo jo'otake dow huunde, no kiita maako no wonta feere, kiita duniya ma sakko kiita Allah cenɗo kam. Idan, naa hande mangu kuuɗe ɗe ɗo, lakin anniya laaɓnga nga ɗo, anniya laaɓnga nga ɗo. Na'am, to goɗɗo andi, yahata hokka hande sadaka jeenoowo, yahata hokka nga gujjo, yahata hokka nga jeenitiiɗo. Hokkata ɓe. E to fe'ake hokki ɓe, hokki tam na, yara ɓe commissariat na? La, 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 nasti ɓe juuɗe. Na'am, nasti. Na'am. باب إذا تصدق على ابنه وهو لا يشعر. قال حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا إسرائيل، حدثنا أبو الجويرية، أن معن بن يزيد رضي الله عنه حدثه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأبي وجدي، وخطب علي فأنكحني، وخاصمت إليه، وكان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها، فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها، فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد، ولك ما أخذت يا معن. Na'am. Baabuwol 15ɓol, o wi: باب إذا تصدق على ابنه وهو لا يشعر. Ɓii Aadamaajo hokki ɓiyum sadaka alhaali bo o anndaa. O hokki ɓiyiiko amma o anndaa. Asli baaba hokkata ɓinngel muuɗum. Baaba hokkata ɓinngel muuɗum to fanno baaba man ɗon nyamna. Baaba nyamnata mo, hokkata mo ngam nyaaman hande sadaka muuɗum, nyaaman zakka muuɗum. Faamake, ko kiisoɗen dow ɗon. Kala goɗɗo laatiiɗo waajibi dow tagu nyamnan mo fu hokkata mo zakka. Hokkata mo zakka, ngam lortoto nyaamta zakka muuɗum. Na'am, na'am. Derɗiraawo hokkan mo to saare maako feere, kanko bo fiiji maako feere. Ɓiɗɗo hokkete zakka to laatake saare maako feere, kuuje maako feere. Amma nder saare ɗon woni kadi bo ɓe ndokka mo zakka? Na'am, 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 ɗo kam dagataako. Idan, to goɗɗo hokki sadaka ɓiyum alhaali bo o anndaa no kiita man, yani kiita man huunde on yahan. O waddani en hadisewol Ma'an ibn Yazid. Allah cenɗo yerdo mo, o wi: بايعت رسول الله. Mi sappake Annabiijo صلى الله عليه وسلم، أنا وأبي وجدي. Min be baabiraawo am be maama am fu. Ɗo en mbino haa joole men caalinoɗe, en mbino ɗum ɗon ɗuuɗi hande haa ansarinko'en. Ɗuɗɗum tawi en ɓinngel, baaba, maama fu sahaabo'en. Pamarum hande haa muhajirinko'en. Yimɓe Makka, ɗum pamarum haa muuɗum. Sey moye heɓi ɗum? Sey Abubakar Siddiq. Ɓiyiiko'en sahaabo'en, o sahaaboojo tedduɗo, baaba maako bo silmi laati sahaaboojo. Pamarum, pamarum haa yimɓe Makka. Ɓurnal yimɓe Makka fu, o baaba'en kam heeferɓe. Baaba'en kam heeferɓe maayirata non man ɗo. Idan o wi, kanko o, بايعت رسول الله أنا وأبي وجدي وخطب علي. Annabiijo muuyani yam, فأنكحني, te'ni yam. Yani nder darajaaji maako, Annabiijo te'ni mo. وخاصمت إليه. Njaami kiita haa Annabiijo bo. وكان أبي يزيد. Baabiraawo am Yazid, o Yazid ibn Ma'an, Ma'an ibn Yazid, أخرج دنانير. O wurtino dinaruuje, يتصدق بها, hokka ɗe sadaka. Faamake, baaba maako on wurtini ceede, yehi juulirde Annabiijo صلى الله عليه وسلم, hokki ɗe goɗɗo feere. To a yi'i laafuɗo fu hokku, to a yi'i laafuɗo fu hokki. Goɗɗo go ɗon nder juulirde go yi'i ɓiyiiko bo, wi'a o bo na laafuɗo, hokki ɗum. Na'am, na'am, na'am. فوضعها عند رجل في المسجد, hokki ɗe goɗɗo feere haa juulirde. فجئت فأخذتها, ngarmi on go hokki yam. فأتيته بها, ngartirmi ɗe haa saare. Baaba annditi. فقال: والله ما إياك أردت. Baaba wi mo, mi hunori Allah, naa an, naa an, min kam, naa an ɓiyam nufimi haa mi hokka kam. فخاصمته إلى رسول الله. Ɓinngel man jeeɗi na? Kay baaba wi haala kam ka timmi non. A'a, ɓinngel dilli Annabiijo صلى الله عليه وسلم. فقال: لك ما نويت يا يزيد. O wi baabiraawo kam, woodani ma ko anniniɗa. Nde a annini hokkugo an kam في سبيل الله, a woodi mbarjaari man. ولك ما أخذت يا معن. An bo ɓinngel Ma'anu, ko koyɗa ɗo an mari ɗum ɗo. Annabiijo sendi ɓe, yerdini ɓe ɗiɗo fu. Yerdini ɓe ɗiɗo fu. Idan nden kam, to hande goɗɗo hokki sadaka, hande o anndaa, ko ɗum ɓiyiiko, ko ɗum moye maako, sadaka kam dilli, sadaka kam he'i, he'ani mo bo, ɗum lornataake. Ɗum lornataake. Na'am, na'am, na'am. Inchallah, hadis, na'am, ragare ɗo ko en gootel, inchallah. نعم. باب الصدقة باليمين. نعم. قال حدثنا مسدد، حدثنا يحيى عن عبيد الله، قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عدل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Na'am. Bab as-sadaqa bil yamin. Hokkugo sadaka ɗum be junngo nyaamo. Ngam sey ɗum woodi ne'edi. Na goɗɗo hannde wallina huunde wi'a hoocu. Hoocu na, ndaa hoocu to, hoocu to. Na'am, la, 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 la. Hokkan mo bo, hokkira mo be ne'edi, hokkira mo be ne'edi. Na'am. Waddan en hadiisol ngol puɗɗirnoɗen waddugo aran go. Hadiisol Abi Hurayra. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi sab'atun, yimɓe njeeɗiɗo, yuzilluhumullahu, Allah ceniiɗo hokkan ɓe ɗowdi. Ta'ala ɓaŋiiɗo, fi zillihi, ɗowdi muuɗum, yawma la zilla illa zilluhu. Nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi Allah ceniiɗo. En mbiino har duniya ɗo, goɗɗo mara bukkaaru, mara saare, mara suudu, hoo'a haya ila akhiri fuu ɗowdi ni ɗaɓɓititte, ɗowdi ni ɗaɓɓititte. Na'am, taata goɗɗo wi'a ɗowdi sey naange tan, iyeende bo na ɗowdi man non. Na'am, kuuje nyaamooje bo na jemma bo na ɗowdi man non. Idan, moy arano man? O wi imamun adlun. Imamjo adiliijo, ardiiɗo yimɓe, ardiiɗo juulɓe, adiliijo. Adiliijo, idan, ngam to goɗɗo ardake yimɓe, mari laamu, o mari police, o mari sooje, o mari gendarme, o mari bir, o mari, o mari, o mari, fuu adilaaku ɗon, o ɓe'etaaki dow yimɓe, asee imanaaku ɗon tabiti her maako. Imamjo adiliijo, na'am, yani ko nufi haa ɗo, imamjo imamatul kubra, ngam imama ɗo sendi geɓe ɗiɗi, woodi imam juulde, woodi imamatul kubra. Hannde imamjo mawɗo. Imamjo pamaro bo, kanjum bo nastan her ɗon man ɗo. O wi, "Wa shabbun nasha'a fi ibadati rabbihi." Derkeejo ƴoŋti hannde rewgo Allah ceniiɗo. Hannde nderkaaku ɗum babal miilanaago duniya, babal miilanaago giɗaaɗe. Hannde to o ƴoŋti dow yeddugo e rewgo Allah ceniiɗo, ɗum alaama jaɓeego. Ngam man Allah ceniiɗo maŋti yimɓe Kahf. Allah ceniiɗo wi, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Ɗum derke'en. Allah ceniiɗo wiiri ɓe derke'en, asee famtini nder derke'en bo en tawan ɓoociiɓe. Idan nderkaaku haɗaay ɓe soynde ɓoocaare. Idan derkeejo ƴoŋtuɗo dow rewgo Allah ceniiɗo, kanko bo o heɓan ɗowdi nyande ɗowdi walaa, hannde sey ɗowdi Allah ceniiɗo. O wi, "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid." Gorko bo ɓernde mum ɗon ɓili haa juulurde. Nde fuu juulurde kawroton. Wayne na min juuldu, wayne na min juuldu, wayne kam to ɗon na juulurde tawata ɗum. Yo, kanko bo inchallah, ɗo man ɗo ɗum alaama hannde o heɓan ɗowdi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi Allah ceniiɗo. O wi, "Wa rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi." Worɓe ɗiɗo, ɓe ngiɗngiɗtiri ngam Allah. Yani ɓe ngiɗngiɗtiri ngam diina Allah ceniiɗo. Ijtama'a alayhi, ɓe moftotiri dow ɗon man ɗo. Haala diina tan, haala Allah ceniiɗo tan, har ɓe ngoni fuu, ko suklata ɓe kam haala Allah ceniiɗo tan. Haala janngugo diina, haala wolwugo masalaaji diina, haala no yiɗi. Yo ɓee ɗo, ɓe moftotiri dow ɗon, haa ɓe maayi, maayde wari sendi ɓe. Na'am. Idan, ɓee ɗo bo, kamɓe bo, ɓe ɗiɗo fuu, ɓe keɓan ɗowdi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi Allah ceniiɗo. Wa rajulun, gorko, da'athu imra'atun, debbo noddi mo, zatu mansibin, jom daraja, wa jamalin, e ŋarol, yani asli, gorko on ɗaɓɓititta debbo, lakin o kam debbo ɗaɓɓiti mo. Debbo bo na moy fuu, marɗo hannde ŋarol, marɗo laamu. Fa qala, o wi debbo go, "Inni akhafullah." Non hulan Allah ceniiɗo, bana giinoɗo annabi Yusufa. Na'am. Wa rajulun, gorko, o ɗo mahallu shahid. Tasaddaqa, o hokki sadaka, bi sadaqatin, sadaka. Fa akhfaha, o suuɗi sadaka ka. Hatta la ta'lamu shimaluhu, haa nano maako anndaa, ma tunfiqu yaminuhu, ko nyaamo maako nyamnata. Maana man, fantini haa suuɗgo sadaka ka ɗo. Ko moye anndaa ko woni haa ma. Kanko ma o anndaa ko o hokki ɗum ɗo. Hakke lattaago be goonga o hokkiri huunde nde ɗo. Be goonga o hokkiri nde ɗo. Ragareejo man, wa rajulun, gorko, zakara Allah, o inni Allah ceniiɗo, khaliyan, yaake maako o perwuɗo. Ciftori Allah ceniiɗo, manngu muuɗum, hannde o huli yangada muuɗum, o tammi hinnaye muuɗum, fa fadat aynahu, gite maako nufi gonɗi. Gite maako nufi gonɗi feere maako bo, kadi o ɗo, kanko bo o heɓan ɗowdi. Imamu Suyuti, Allah fini deftere hannde waddi gikkuuji gaɗanɗi ɓii Aadamaajo heɓa ɗowdi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi Allah ceniiɗo, inchallah. Mi tammi wardugo be deftere man to Allah ceniiɗo muuyi. Idan. قال حدثنا علي بن الجعد أخبرنا شعبة قال أخبرني معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب الخزاعي رضي الله عنه يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تصدقوا، فسيأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فيقول الرجل: لو جئت بها بالأمس لقبلتها منك، فأما اليوم فلا حاجة لي فيها. Na'am. O lornani hadisewol en janngunooɓe ngol ko saali. Hadisewol Harisa ibn Wahb al-Khuzai, o wi: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, annabiijo, mi nani annabiijo يقول, ɗon wi'a: تصدقوا, ndokke sadaka. Yani, en janngino ko saali. Sahaabo'en nde aayaaje njippi, ɓe ngalaa ko ɓe ndokka sadaka, ɓe njaha ɓe te'ena, ɓe njaha ɓe ndondo, ngam haa ɓe keɓa ɓe ndokka sadaka. Haa ɓe kuura be aaya ka ɗo. Annabiijo wi: تصدقوا, ndokke sadaka. Non rewɓe bo, annabiijo صلى الله عليه وسلم wolwani ɗum haala sadaka. Annabiijo wi: يا معشر النساء تصدقن وأكثرن من الاستغفار. Hey onon jama'aaje rewɓe, hande, ndokke sadaka, ɗuɗɗine istigfar. Ɗuɗɗine istigfar. إذن تصدقوا, annabiijo wolwani woldaaɓe, amma en fu en nasti her ɗon. Ndokke sadaka. فسيأتي عليكم زمان. Sey yeese tammi wargo dow mooɗon zamanu. يمشي الرجل, gorko yaha بصدقته, sadaka muuɗum. فيقول الرجل, mo o hokkata go wi'a mo: لو جئت بها بالأمس, to a waddino ka keenya kam, لقبلتها, mi jaɓi ka, منك, e maaɗa. أما اليوم, hande kam, فلا حاجة لي فيها, mi walaa haaje sadaka maaɗa. En mbino imma hande zamanu wakkati kuujeeji peecino, aw, ragare dunya, hande ɓaawo wargo annabi Isa, jippaago annabi Isa, jawdi waanjo woni haa goɗɗo hokka goɗɗo o wi'a o yiɗaa, ko moye fu woodi, ko moye fu woodi. Umuman, annabiijo صلى الله عليه وسلم wi ka sahaabo'en, haa hande bo zamanu ɗon, إذن solnugo yimɓe dow hande hokkugo sadaka, solnugo yimɓe hokkugo dow sadaka. Ɗon inchallah en daroto ɗo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.